Lawa pasaton ulos nagajang ulos na habang si Torok Rabu. Perhatian ni tangyang nami doon amang boru asa kapalma pasu-pasu na butang muna siya tuata gajang ma barita gabi jala Torok ma pinakpar di hamuna doon ang matutuso manilok ni na dua-dua ador aduk ka tugu-tugu milok ador hatiti tugu-tugu ni horpo nang mahamu sa luhod na ang buro namin ang buro namin bayiri-giri ko sa tuna berdiri sa tuna berdolong emes dapat tua perlindungan di Siboro debatara nomor 2 luhud mahamu di Baroro sa pasolu satu iyan pasatong namin mga ulos nagandang ulos sa pastor Rapon sa isa matulo paggabihan sa matulo hindi ramot ituhan amang permusik namin may kamusik